guys, race to 10 parlay natin. Etong sila Wemby na lang hinihintay, pare. 3-leg race to 10 yun, ha? Daddy long legs, ikaw na bahala, par. Tama yata yung parlay natin sa race to 10, pare. Huh? Tinagos na ng Detroit, tsaka Sixers, eh. Sila na lang talaga. Wemby, ikaw na bahala. Nice! 2-0. Okay, okay. Good start, good start. Shoutout kila Ate Princess, kay Ate Joy. Thank you sa cookies, te. Masarap. Tinabay ko ngayon sa kape, oh. Pensa, Ingram. Ingram versus Wemby. Takot siya, eh. Nice one. Okay, push tayo, pare. Bigay kay Wemby, bigay kay Wemby. Bakit ibinigay kay Wemby? Libreng-libre. Pasok mo, Barnes. Bang! 5-0, tangina. Naamoy ko na. Naamoy ko na yung cash out ng parlay, gar. Woo! Gansa, gansa. Depensa. Quickly. Ito parang si Tyrese Maxey rin to, eh. Sayang. Okay lang, okay lang. Bawi, bawi. Basket, basket. Wemby! Daddy long legs! Cash out mo na! Daddy long legs. Uy! Uy! Coast to coast! 7-2, pre! Wemby, pang almusal yan. Nice! Turnover! Cash out! Yate. Castle? Chill lang. Cash out mo! Pang ina. Ayang. Okay lang. Depensa, ha? 7-2. Walang kumpiyansa, pare, ha? Walang kumpiyansa. Naku, Ingram for 3. Nice one! Daddy long legs. Nagbababa ng bola. Ang ina, point guard yung ano, Meralco ng poste, ah. Huh? Cash out! Foul! Free throw, tatlo! Basel, ipasok mo na yan, pare. Animal ka, Basilin. Tatlong free throw yan, ha. Pang-cash out yan. For the cash out yan. Foul na, foul! Foul na foul ka sa Kati Barnes. Tatlo, pare, para tapos na. Unang buslo. Nice! Tumo! Pangalawang buslo. Bang! Isa na lang. Tatagos na ang race to 10 parlay kila Wemby. Cash out. Cash out. Cash out. Brought to you by Basilin. Woo! Tapos may laro pa Lakers sa Warriors mamaya, oh. Sana tumambos din dun, pare. Tumambos lahat ng taya dun. Semi puso yung ano, Raptor sa race to 10,